Di sini semua ya? Iya sih. Jadi ini aku akan bikin video homemade collection. Jadi kalau guys nggak penasaran videonya kayak gimana, let's get started. Yang pertama yaitu aku punya strawberry ice cream cup. Udah. Ini baca tadi. Yang kedua aku punya Dengar itu Elsa. dari Aska. Cantik, pas mana? Apa deh? Salah. Kamu tadi ngapain tidak ada? Ini bawa ini ya mandi ya Aska? Kok nggak dipakai? Iya. Nek dukun. Yang Dukun. yang keempat Ngapain lo bawa? yang ketiga Aku ada beresin es itu ya. krim. Yang keempat sun. Yang kelima mango. Kalau belajar aku beres ini. Nah, sama mama belajar gitu loh, Dik. Kalian nggak sholat tuh. Ya. Makasih udah nonton di video ini. Jangan lupa like, comment, share, Tapi nggak ada putihnya. subscribe. Bye.